Ka keno Allah ga be wa wurungila ga sikki agi aga agi wo ange be ga giri wuro nanga sikka dara ange be ga kinyena sumu mangre tron tiri sume kam fe sanga tawn ke sume e bito sikin jume tenen jume ngel ke suma dari ngaga golle ko amma somitari golle ke no ko amma ya hobu cinne ani siman jigo cinne ka ho khore nene ke tigiti tay abe ga lakiri anna tirndi mena ga ho kono sorna ga soro ma jeni kenan nene ke kenai ma kenan nene ke kenai gillano meno kelen ga wurungili kiyen chuma no meno kelen ga kiyen chumu ga ine no masigire ine no masigi ine no ngahini ga tele khitan soron pore no ni tiyen no ni ina simanati golle la rakota ku andura on alla jol la ilaha illallah ta go nan nan jimme ma ta go nan nan chageta nene ker hogabe bonondi aranjeri mben no na masul kenene serege ba no jahannama no alla no kisba ko nene toro ko tabe kenene ga sheda kun agarni sheda nger kulonu koni soronda nene ki abaka su koni wallahi bane bane la yughadiru saghira wala kabira aho qara bucin alla tina sujada nene ken ta suya kunene ga sheda ga kuma kina ga neno aga makina ga neno la kibe ga handan paseni diga me koni dalu ngam ba kebe kumena ga bakata wa illa kumena nene njiki aga ngala abalawun la hawla wala quwwata illa billah no gamnu sahaba na kise tangi no sumalena khoroji me wole khoroji ma le won ono nenu tanga ono nenu korosi.